A leḥbab i d-iṭṭalayen ɣer nnuba-agi-nneɣ, Aman n tudert, mreḥba yis-wen, azul fell-awen. D nnuba anda ara d-nwali ayen i d-yenna ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ d wayen i yexdem deg tudert n yemdanen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d deg wawal-is, d nekk ay d abrid, d tidet, d tudert. Mebla ma nɛeṭṭel, ad nɛeddi ar inigi amenzu. Mi ara tebduḍ aɣerbaz, ad ak-d-fken adlis s tteswirat deg-s. Deg yiwet deg-sent, ad naf adlis deg-s amidag, d tira iqedsen, anda d-qqaren belli la Bible-agi d anejmaɛ kan n teqsiḍin, temɛayin ur nesɛi lmeɛna, i ssexdament kra n tnezmar tisertiyin i wakken ad kellxen i tmura nniḍen. Tturebbaɣ-d, imawlan-iw llan seg ukabar azduklay, iselmaden-nsen, yeɛni, seg ukabar azduklay ula d netta, ad d-iniɣ si lǧil ar lǧil. Adlisen merra, neɣ ayen merra neɣra, i ɣran imawlan-iw, kkan-d bnan ɣef tzukla. Imawlan-iw bedden-iyi ad ɣreɣ, ad issineɣ lmusiqa, taɣuri, tussna. Ama d tasekla, ama d tamedyazt. Ayagi d ayen iwulmen di ddunit. Ad ɣreɣ, ad issineɣ. Ilaq ad issineɣ. Yeɛni d lumuṛ i ilaqen ad ten-issineɣ. Ddunit ideg iɛac Darko d rrbeḥ d rrezg. Si rrbeḥ ɣer wayeḍ. Ilul di Belgrade, di la Yougoslavie, seg useggas n 60. Imawlan-is ḥemmlen mliḥ arraw-nsen, bedden-asen ad ɣren, ad issinen. Ḥemmleɣ leqraya, ttnadiɣ aṭas di tsekla, tamedyazt, leqraya s umata. Ḥemmleɣ mliḥ tussna, ḥemmleɣ asfelsef, taẓuri, neɣ d lmusiqa. Zemreɣ ad d-iniɣ asmi sɛiɣ 15 n sna di leɛmer-iw, yuɣ lḥal ɣriɣ deg uɣerbaz, yerna fukkeɣ. Deg useggas n 18 n sna, ɣriɣ di tesdawit. S wakka, iban-d belli nezmer ad nessiweḍ ɣer lmeqsud. Daɣen, iḥemmel ajewwaq. Darko d aqcic n ccuq. Iḥṛec mliḥ. Ulac ayen ur yessin. Ttekkaɣ di lǧuq akked trebbuyaɛ n ddunit merra. Ẓewreɣ di lmusiqa. Ayen merra lemdeɣ, yeɛni, s tektabin sɣur imawlan-iw, yenfeɛ-iyi aṭas. S tidet, ayen merra i nezmer ad t-nɣer, nezmer ad nebdu yis. Ayen merra i yi-d-nnan iselmaden s tektabin, d lḥaǧa i s ara nebnu. Akka, Darko yettkel kan ɣef yiɣil-is s tezmert-is. D acu kan, yella yettxemmim mliḥ ɣef tezmert n igenwan. Ssarameɣ ad afeɣ tiririt ɣef wayen akk ttraǧuɣ. Ayagi ad d-yas weḥd-s, ad d-iniɣ. Tudert tetteddu. Ad imɣureɣ, ahat ad mlileɣ win yellan d amezwaru, d ameqqran di ddunit, ad ẓreɣ tudert ansi d-tusa. Mi yesɛa 16 n sna, Darko yemlal-d yiwen n wemdan ibeddel tudert-is. Mi t-walaɣ, ikcem-d ɣer yiwet n lqahwa di Belgrade, anda nemlal d tarbaɛt akka n lmusiqa d imeddukal-iw. Nniɣ-as ahat ad mmeslayeɣ taglizit, ad issineɣ aḥewwas-agi yellan d amarikan di tmurt-nneɣ. Makken i nettwali isura di lemtel, nettwali, nettɛaqal Marikan. Dɣa nedda yid-s i wakken ad nissin. Nniɣ-as ad d-iruḥ ɣer usensu ideg lliɣ, ad iyi-d-ilɛeb ciṭṭaḥ lmusiqa. D acu kan, mi sliɣ kan taneqqiṭ kan di tamezwarut i d-ilɛeb, fehmeɣ belli aqcic-agi iḥrec, issen lmusiqa, yezmer ad iffeɣ, lukan ad iffeɣ si tmurt-is, ad iruḥ anda ara yaf iman-is. Ilha mliḥ Kelly Travis. Uqbel ad iruḥ, iḍleb-as tasfift i Darko. D asmekti, Darko yeqbel. Armi d ass ideg, sin iseggasen ar zdat, Kelly yessawel-d si Marikan, yenna-yi-d belli yerra-d tasfift-nni i yiwen uxeddam di tesdawit di Louisiane, yerna teɛǧeb-as. Tasdawit-agi tebɣa ad yi-tɛawen ahat ad ɣreɣ lmusiqa dinna. D nekkini nniɣ-as ma bɣiɣ, bɣiɣ ad ɣreɣ lmusiqa di tesdawit tamarikant. D lewhayem. Anwa ur nqebbel ara ad iɣer dinna? Imdanen merra di Luṛup n Ccerq, mer ttafen ad ɣren di Marikan. D acu kan, Darko ur yezmir ara ad iruḥ si tmurt-is. Ilemẓiyen merra ilaq ad sɛeddin lɛesker. Aseggas d nnefs ɣer zdat, Kelly yessawel-as-d daɣen. S wakka, leǧwahi n 20 idularen di lǧib, ajewwaq deg yiwen ufus, tabalizt deg wayeḍ, nekkini ṭṭfeɣ abrid ar Marikan. Tamurt ideg ara naf iman-nneɣ, ara naf zzher. Yettɛici di Mississippi akked twacult n Kelly, yettḥeffiḍ ad yissin tudert n Marikan. Amur ameqqran deg-s d tamesgida. Si zik, selleɣ belli tamesgida texdem i wid ur neɣri ara, wid ur nessin ara, ad d-iniɣ, d taɛekkazt i tuṭṭfa kan. Mačči deg-s ara naf tazmert, deg-s imdanen, ad d-iniɣ ttuɣalen d ufal. Dɣa, ruḥeɣ ɣer tmesgida. Ayen ideg ara nafeɣ lɛibad-agi kan i ǧeɛleɣ, yeɛni wid ur neẓwir ara, wid ur nessin ara, ufiɣ-n imawlan, ufiɣ-n ixeddamen, ufiɣ-n ṭṭebba, ibugaṭuyen, ufiɣ-n ddunit merra, timetti merra. Wehmeɣ, ggummaɣ ad amneɣ. Nniɣ deg yiman-iw, anda-tt ihi tidet tura? Anda tella tidet? Zemreɣ ad d-iniɣ d tikkelt tamezwarut i d-yuli uxemmem am wagi, anda-tt tidet? Mi d-yusa ar Marikan, ilaq-as ad imarki ar tesdawit di 30 wussan imezwura. Lameɛna yerǧa, axaṭer Kelly yufa-yas-d amkan di lakul nniḍen, lakul mucaɛen di ddunit. Ass wis 29, mi yella yettmuqul lekwaɣeḍ-is, yufa belli yezmer ur yettɣimi ara di Marikan. Dinna, iruḥ à la Nouvelle-Orléans i wakken ad d-yernu kra n wussan. D lewhayem i d-iḍran. Azul fell-awen, a leḥbab i d-iṭṭalayen ɣer nnuba-agi-nneɣ. Akken i d-nwala d wakken i d-nesla, amek i tbeddel tudert n ugma-tneɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d deg wawal-is, d nekk ay d abrid, d tidet, d tudert. U yenna-d daɣen, d nekk ay d tafat n ddunit. Ɣef wayagi, nwala belli gma-tneɣ yekkes-it-id Sidi Ṛebbi deg ṭṭlam, yefka-yas-d tafat deg wul-is. Ɣef wayagi, win yebɣan ad iẓer tafat n Ṛebbi, win yebɣan ad iẓer, ad ilḥu deg tidet ɣer Ṛebbi, ad iruḥ ar ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akka cwiṭuḥ, ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Mreḥba yes-wen ar weḥric-agi wis sin deg nnuba-nneɣ, aman n tudert. Deg uḥric-agi-ni, ad neḍfer daɣen gma-tneɣ, ad nwali d acu i yexdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-d deg wawal-is, d nekk ay d tafat n ddunit. Ad neḍfer gma-tneɣ, u ad nwali daɣen amek i d as-d-ifka ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ tafat deg wul-is. Tella terbaɛt n lmusiqa n lǧaz, La Nouvelle-Orléans, tturaren deg usensu yal aseggas. Ass-nni usan-d s asensu-nni ideg i nensa, dinna ara uraren. Imi d ass aneggaru, Kelly iweṣṣa Darko ad yili yid-sen. Deg mi bdan akken leɛben lmusiqa, wiyaḍ-nni, ifennanen-nni, la t-ttmuqulen kan, wehmen, ḥebsen. Netta yebda yettcewwiq, iruḥ kan akken weḥd-s. Dɣa ruḥeɣ, leɛbeɣ d ifennanen-nni, lǧaz akked lebluz, La Nouvelle-Orléans, armi d ṣṣbeḥ. Yuɣ lḥal, terǧa-yi lmusiqa nniḍen. Netta, di tlemmast n wass, nnan-as di lbiru-nni iminigen, anda akken i ruḥeɣ ɣef lekwaɣeḍ-iw, nnan-iyi-d tzemreḍ ad truḥeḍ ar Lmeksik, xaṭer tqerreb-d. D ayagi kan i tzemreḍ ad txedmeḍ. Tirga n Darko xerbent. Ciṭuḥ kan akka, yiwen uxeddam dinna yusa-d ɣur-s. Yuɣ lḥal, ilɛeb lmusiqa yid-s iḍ-nni. Yenna-yi-d, ad nsew lqahwa, arwaḥ ad nsew akken lqahwa. Bɣiɣ ad nemmeslay ɣef lmusiqa n yiḍelli. Nniɣ deg yiman-iw, xerṣum d lqahwa ad tesweɣ. Argaz-agi seg yimḍebbren n lbiru iminigen. Wali kan, d lberhan. Yuqel yid-s i leɛbeɣ abanju iḍelli-nni. Argaz-agi leɛbeɣ yid-s iḍelli-nni kan. Tura, Darko yezmer ad iqqim di Marikan. Yuɣal-it-id usirem. Iɣeblan-is ruḥen. Mazal kan ugur nniḍen. Ruḥeɣ ad as-iniɣ tanemmirt i urgaz-agi, d acu mačči ar ɣur-s i tella. Mačči d netta i iqesden ad yi-iɛawen. Ihi, anwa iwumi ara tiniḍ ayagi, mi ara tɛiceḍ akked lferḥan d talwit am tagi? Anwa umi ara tiniḍ tanemmirt? Yuɣ lḥal, ddunit kamel, slemden-awen ulac d acu yellan ama sennig, neɣ swadda, neɣ zdat, neɣ deffir. Ulac iwumi ara tiniḍ tanemmirt. D lewhayem. D ayagi i yettraǧun wid ur nesɛi liman. Darko yemmekta-d taẓallit n tmeṭṭut n Kelly. Temla-yas anda ara yaf ayen ɣef yesteqsay. Tikkelt-agi, mačči kan di tikta ara naf ayagi. Tikkelt-agi, ad iniɣ d lɛinṣer n tidet. Mi ara ddmeḍ awal n Sidi Ṛebbi, s ccekran, ad iniɣ s wul-ik, s tezdeg, s liman, d ayen yexdem, yeɛni, ad teḥṣuḍ belli ur tuklaleḍ ara. S ṛṛeḥma-s kan i yexdem ayagi i leslak-inek. Axaṭer keččini d lexliqa-s i telliḍ. Ad truḥeḍ ɣur-s, s awal-is, ɣer ṛṛeḥma-ines, ad tissineḍ awal n tudert. Darko yezweǧ akked Anne di temdint n Jackson. Yeɣra di lakul n Juilliard. Lxedma-s d lmusiqa, d leqdic iweɛṛen. Tudert-is tura ilaq ad teddu akken nniḍen. Kkreɣ-d di tmurt d tazduklayt, ɣriɣ ar iselmaden izduklayen, adlisen kifkif, tiliẓri merra, tiliɣri daɣen, d ayen kan i ssneɣ, ideg i d-ɛaceɣ. Ulac Ṛebbi, yeɛni ulac liman di Sidi Ṛebbi. Akabar n tezdukla kan i d ṣṣeḥ, imalwayen-is mucaɛen. Ar taggara, Ṛebbi yelli-yi allen. D leɛǧeb, werǧin ẓriɣ ayagi. Lmaḥibba n Sidi Ṛebbi tbeddel-iyi. Mi yebda tudert-is tamasiḥit, lmusiqa d lxedma n yal ass ar ɣur-s. Nekk ttinigeɣ aṭas, ama ar Ṭṭelyan, ar Fransa, ar Hong Kong, sked tamurt anda ur ttruḥuɣ ara, sked anda ur ddiɣ. Akken yebɣu yili wemkan ɣer ara ruḥeɣ, neɣ acḥal xedmeɣ, neɣ d acu lxedma i xedmeɣ, neɣ ad d-iniɣ leqder n wid isellen i lmusiqa i cennuɣ, ama d ṛṛadyu, ama d tiliẓri, mačči d ayagi i yesɛan azal ass-agi. Ass-agi uɣaleɣ ɣer Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines. Ass-agi uɣaleɣ d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Lxedma-w ilaq ad tbeddel. Tura ilaq ad idireɣ i netta kan. Yeqqar Tira Iqedsen, ay yettissin Ṛebbi, tikli-s tbeddel. Usiɣ-d ar tmurt-agi i wakken ad afeɣ iman-iw, i wakken ad rebḥeɣ, ad sɛuɣ ssɛaya. Lameɛna Sidi Ṛebbi deg wawal-is iselmed-iyi ayen nniḍen. Yenna-d ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ sin imɛellmen. Yeɛni ur nezmir ara ad neqdec ɣef Sidi Ṛebbi, ad nernu ad neqdec ɣef idrimen. Usiɣ-d i wakken ad iliɣ d win yessnen, d win ara yimɣuren. Lameɛna Sidi Ṛebbi iselmed-iyi ad iliɣ d amecṭuḥ, ad iliɣ d aqeddac. Ilaq ad nili d wid iqeddcen. Ad iniɣ d tikta iweɛṛen i umdan, lameɛna ar Sidi Ṛebbi akka. D acu ara d-tini twacult-is d imeddukal-is yellan di tmurt? Tura ẓran belli yumen s Ṛebbi. Deg yiwet n teswiɛt daɣen, mi ara teṭṭfeḍ abrid akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ayagi lmeɛna-s ad teǧǧeḍ ɣer deffir imawlan-ik, ad teǧǧeḍ ɣer deffir ahat gma-k neɣ d weltma-k, ad teǧǧeḍ ɣer deffir ahat imeddukal-ik. Ar ɣur-sen, am akken ahat d lexdeɛ i ten-txedɛeḍ. Teǧǧiḍ-ten kan i wakken ad tetbeɛeḍ ass-agi tajmaɛt-agi ur nwulem ara, yeɛni imasiḥiyen. Liman-inek ar ɣur-sen ur t-fehhmen ara. Ar kra deg-sen, mačči d tidet abrid-agi tetbeɛeḍ. Ulamma imawlan-iw ass-agi ar ɣur-sen qqaren d tikta kan. Lmusiqa yellan d axeddim i iḥemmel, ass-agi ar ɣur-s tbeddel. Ayagi ur d-yeḍri ara uqbel ad issineɣ tamesgida Tabernacle n Brooklyn, anda sliɣ i wid icennun ḥemden Sidi Ṛebbi, ad iniɣ s wulawen-nsen, yeɛni ḥemden Ṛebbi s lmusiqa, s ccna d ccḍeḥ. Ad twehmeḍ, yeɛni lmusiqa ur ssinen ara mliḥ, lameɛna ad tɛeqleḍ belli seg wul-nsen i cennun. Cennun s wulawen-nsen, ḥemden Sidi Ṛebbi, d tikci n tidet i Sidi Ṛebbi, ayen i yeɛǧeb-iyi mliḥ. Ɛacen aṭas iseggasen di New York. Tura, Darko akked Anne d yelli-tsen Lydia uɣalen ar temdint n Jackson. Ulayɣer nxemmem, Lydia twerret-d lmusiqa. Tayri yesɛa Darko akked twacult n tmezgida d lḥaǧa i ilaq ad nwali i wakk ad t-namen. Ad d-iniɣ, newhem kan seg wasmi d-yusa gma-tneɣ, weḥd-s, ur yessin tamurt, ur yessin yiwen, ḥala yiwet n twacult i yessen, lameɛna liman-ines, leḥrara n wul-is, tessewhem-aɣ mliḥ. Darko d aselway n terbaɛt n lmusiqa di Mississippi 3 iseggasen. Ass-agi iḥekku-d ayen d-iɛac, isedday ccna i Sidi Ṛebbi. Aṭas n tɣawsiwin ur nezmir ara ad tent-id-nini ḥala s lmusiqa. Ad d-iniɣ imeslayen tikwal sɛan tilisa. Ar ɣur-i, lmusiqa d tikci i d-ikkan seg yigenwan, d tiɣri n terwiḥt i tutlayin i yimdanen merra. Darko ur itettu ara iẓuran-is, iḥemmel wid i d-ikkren mebla liman di Ṛebbi. Ass-agi, imdanen ur nesɛi ara liman di Ṛebbi, ad d-iniɣ d imdanen iḥeznen, tudert-nsen ad d-iniɣ tefreɣ. Mačči d imdanen iɣer ara nruḥ s tikta i wakka ad sen-nmel kra, ḥwaǧen kan ad d-iniɣ tayri n Sidi Ṛebbi. Ḥwaǧen ad sen-nini Ṛebbi ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ. Darko iḥemmel tamurt deg yella, akteṛ n waṭas n wid ilulen deg-s. Ass-agi, mi ara tmuqlem di ddunit d acu iḍerrun, ama d la Bosnie, ama d Kosovo, ama d timura n Ifriqiya, ama d asamar, ad twehmem kan, ad tmuqlem ar Sidi Ṛebbi, amek ṛṛeḥma-ines d nettat kan i izemren ad aɣ-tessidir. Ass-agi, ur nezmir ara ad d-nini nuklal kra, ur nuklal iqiḥ, ḥala ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. S kra n wayen i nɣellet, d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi yelha, yelha wul-is. Taqsiṭ d lfen n Darko d ayen yesteɛjaben, ma deg wul-is, leḥmala n Sidi Ṛebbi tugar-iten. Ass-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, ahat aṭas n lɛibad, ulamma ahat gar wid yumnen, d atmaten d tiyessetmatin, zemren ad yi-d-inin, waqila yeffeɣ-ik leɛqel, waqila tura tselbeḍ, ma akka tbeddleḍ. Ayen akka bɣiɣ ad t-id-iniɣ, lmaḥibba n Sidi Ṛebbi, lmut i yemmut Lmasiḥ ɣef umidag, awal yeqqar-it-id, d tiselbi i yimdanen. Lameɛna d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, lameɛna d tagi i d tamusni n Sidi Ṛebbi. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tsellek-iyi-d si tmes n ǧahennama. Atah ayɣer i ilaq ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi-inu, ad t-cekkreɣ. Azul merra fell-awen, ay atmaten i ɣ-d-ismeḥsisen, ay imdukkal ɛzizen. Mi ara nsel akka ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ɣer kra ahat d taḥerzet neɣ d lḥaǧa kan yeqqimen i kra n yemdanen, mačči i yemdanen s umata. D acu-t wawal n Sidi Ṛebbi? Ma teɛna-yaɣ temsalt, ma ilaq-aɣ ad t-neḥrez, ma ilaq ad as-nsel, neɣ ahat ɣas qqaren-t kan kra n lɛibad, nekkni ur aɣ-teɛna ara temsalt. Aytmaten, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer yemdanen, yusa-d i leslak n talsa s umata, ad d-iniɣ talsa, yeɛni imdanen s umata, si zik ar tura, i lebda. Di Tira Iqedsen, ad naf belli ulamma akken d-yura di tektabt n Yuḥenna, ixef amezwaru, d netta s yiman-is i d awal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni awal mačči kan d aḍris-nni ara naf, ulamma ad t-naf deg uḍris, ad t-naf yura di tektabt, deg wadlis, lameɛna awal d awal yeddren, ay atmaten. Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is i d awal n Sidi Ṛebbi. Mi ara nɣer tiḍrisin-agi, Linǧil n Yuḥenna, ad naf belli di tazwara yella win yellan d awal, yeɛni Sidi Ṛebbi s yiman-is, yellan d lḥey n dayem, yellan d netta i d lɛinṣer n tudert, s wawal i d-yexlaq tudert, i d-yexlaq ddunit, i yexlaq lḥiwan, i yexlaq irgazen d tlawin, yexlaq Adem d Ḥewwa, yexlaq ddunit merra, ayagi merra s wawal-is. Yeɛni awal n Sidi Ṛebbi, aytmaten, yesɛa azal, yesɛa anamek, u yesɛa tazmert. S wawal-is i d-ibeggen leḥmala-ines i yimdanen. S wawal-is i d-isbeggen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yellan d tidet d awal n Sidi Ṛebbi, yellan d win ara iselken lɛibad. Amek ara isellek lɛibad Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Yusa-d ɣer ddunit, iɛac gar yimdanen, lameɛna yuli ɣer umidag, yefka tudert-is d asfel ɣef umidag, i lmend n lɛibad. Axaṭer ddunit tɣaḍ-it. Yebɣa imdanen merra ad d-uɣalen ɣer Sidi Ṛebbi. Deg imi Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d, yella am akken d asfel, d izimer n leslak, ad yefk iman-is d asfel i tudert n yimdanen. Iwakken imdanen ad d-uɣalen ɣer Sidi Ṛebbi, deg wakken ɣlin di ddnub si Adem akked Ḥewwa. Lameɛna ur yeqqim ara kan din Lmasiḥ. Lmasiḥ daɣen yemmut, yettwamḍel, ass wis tlata yeḥya-d si gar lmeggtin. Ad iniɣ, hatah d acu yakk i d-isennekmalen, i d-yesnejmaɛen deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ur nezmir ara ad nefhem, ɣas ulamma wid, imeddukal ɛzizen yeqqaren Tira Iqedsen, ad iniɣ la Bible, neɣ wid ur neqqar ara ahat ad slen, ad iniɣ i tesfifin, neɣ ad slen i isura i d-yettawin ɣef Tira Iqedsen, mi lḥaǧa yakk i yesɛan azal d mi ara namen s Lmasiḥ, dinna ad nuɣal ad iniɣ, ad nmuqel belli Lmasiḥ ayen merra ara ɣ-d-yini, yella d awal, yella ad iniɣ d isallen-nni n leslak. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ihi dinna kan ara nwali belli ayen merra d-nnant Tira Iqedsen yeɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ur nezmir ara ad nefhem ulamma d awal si Tira Iqedsen, ma d agella ur neɛqil ara lsas-nsent d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is. Degmi Yuḥenna yenna-d, win yellan d awal, d Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is. Yemmeslay-d sɣur Sidi Ṛebbi, u yexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Aytmaten, ass-agi ur nezmir ara, imi ur nesɛi ara aṭas n lweqt, ad d-nawi aṭas ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, lameɛna ulamma s tama-agi kan ara t-nefhem, belli Lmasiḥ s yiman-is d netta i d awal n Sidi Ṛebbi, d netta s yiman-is i d leslak n yemdanen, d netta s yiman-is i d lexbar n lxir i leslak n yemdanen. Deg wawal n Sidi Ṛebbi, aytmaten, ad naf merra ayen d-nnan lanbeyya si zik, beccren-d ɣef Lmasiḥ. Ur zmiren ara ad d-awin ɣef wayen nniḍen, ma d agla mačči ɣef Lmasiḥ. Twalam, aytmaten, ass-agi, nekkni nettɛici tudert tamasiḥit, nessen leslak ɣer Sidi Ṛebbi, d lemzeyya i d aɣ-ixdem Sidi Ṛebbi. Lameɛna ur nezmir ad nferẓ yiwet, ur nezmir ad neɛqel kra, ma d agella ur neɛqil ara belli awal n Sidi Ṛebbi d Lmasiḥ s yiman-is. D ayen kan ara ɣ-d-yemmel Lmasiḥ i yellan d tidet d awal n Sidi Ṛebbi. Mi ara nɣer la Bible ass-agi, ay atmaten, neɣ ad nsel i tesfifin, ad naf merra deg wawal n Sidi Ṛebbi asaru d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is, tudert-ines d wayen yesselmed. Di tektabt n Yuḥenna i d-yenna, nekk d abrid, d tidet, d tudert. D abrid, d abrid yessufuɣen. Ass-agi, a gma neɣ a weltma, ulamma di tmurt n Leqbayel, tettnadiḍ ad truḥeḍ ɣer kra n taddart, neɣ ɣer kra n wexxam, ad tettnadiḍ ɣef ubrid. Anwa ara k-yemlen abrid? Nekkni ay atmaten, i leslak-nneɣ, asirem-nneɣ i lebda, win i ɣ-yellan d abrid, win i ɣ-yettawin ɣer Sidi Ṛebbi, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Degmi d-yenna, d nekk i d abrid. Daɣen, ilaq ad yili d tidet, ass-agi aytmaten, ur nezmir ara ad namen s kra n wayen kan nsell, ilaq ad namen s wayen yellan d tidet. Lmasiḥ yenna-d, d nekk i d tidet. Wi izemren ad d-iqerri s wayagi? Ḥala win yellan d tidet. Win yellan d abrid, win yellan d tidet. Wagi, ay atmaten, d Lmasiḥ, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is, mi akken yemmut ɣef umidag, mi akken d-yeḥya ass wis tlata si gar lmeggtin. Akter n waya, yenna-d, d nekk i d tudert. Twalam, ay atmaten? Ihi, ass-agi, mi ara nsel i wawal n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, ad nsel i ubrid, ad nsel i tidet, ad nsel i tudert. Hatah wayen yesɛan lmeɛna. Awal n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, yesɛa tazmert. D awal yesɛa leqder. D awal yeddren. Mačči d lḥaǧa kan ara nemmeslay, nettu-t, neɣ d lḥaǧa kan i ɣef ara d-nawi d abeɛḍ teqsiḍin neɣ temɛayin, mkul yiwen akken yeqqar di tuddar n Leqbayel, nesla yes, lameɛna wissen ahat nettu-t. Akken neqqar daɣen, s lmeɛna n teqbaylit, ay atmaten, neqqar argaz-ihin d bab n wawal. Taddart-ihin d taddart yesɛan awal. Ay atmaten, Sidi Ṛebbi d bab igenwan, d netta i d-ixelqen kra yellan. S wawal-is i d-yefka taxelqit. S wawal-is daɣen i ɣ-d-yefka leslak. Iɛuhed-aneɣ ad aɣ-isellek di Lmasiḥ. Ad d-iniɣ ihi, ay atmaten, i wakken ad nekfu, awal n Sidi Ṛebbi d tabrat n lxir, d lexbar n lxir i yimdanen, belli ɣas neɣli di ddnub, ɣas nettwaḥqar, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ass-agi yusa-d a ɣ-issired si ddnub. Nekkni ad nqerri s ddnubat-nneɣ, netta a ɣ-issired, a ɣ-yeɛfu, axaṭer d bab n ṛṛeḥma. Mačči nekkni ay iselken iman-nneɣ, axaṭer ur nezmir ara, lameɛna d netta i yettunefken fell-aneɣ d asfel i leslak n terwiḥin-nneɣ. D wagi, ay atmaten, i d awal n Sidi Ṛebbi, d wagi i d lexbar n lxir, d Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, i ɣ-iḥemmlen, yusa-d a ɣ-isellek. Neǧǧa-ken di lehna, ay atmaten, ar timlilit. A leḥbab, neḍmeɛ deg Ṛebbi tesɛeddam tiswiɛin yelhan, u lbaraka n Ṛebbi tusa-d deg wulawen-nwen. Tanemmirt tameqqrant ɣef lweqt-agi i tesɛeddam yid-neɣ, u neḍmeɛ deg Ṛebbi ad ken-nẓer deg nnubat i d-iteddun. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, atan ad d-tɛeddi l'adresse, ad tt-id-twalimt, u ad ken-neǧǧ s nneɛma n Ṛebbi d lxir-is akked ucewwiq-agi. بسبح اسمك، بسبح اسمك.